Yu si, ɛvribɔdi dɔn gɛt access to fon. Dɛn dɔn opin Facebook pej, WhatsApp grup. Na fɔ du ɛnitin we dɛn want fɔ du. Yu de si pipul dɛn dɔn opin Facebook pej, ivin fɔ post bɛtɛ tin, dɛn nɔ de du am. Dɛn nɔ ivin no wetin fɔ post. Bɔt bifo a tɔk wetin mek a kam, aw una de du, mi viewers dɛn? Mi nem na Abdul Mansaye frɔm di Koinadugu Falaba TV News. Tide na September di 21st, 2024, ɛn na shap 2 o'clock so. A want fɔ tɛl H.E. President Bio tɛnki as wi dɔn de si na di township of Kabala, di high power cable, di biggest cable, dɛn de pan install am na di township of Kabala. Dɛn de pan install di high cable we a tink na de di layt de pas fɔ gi na difrɛn say dɛn naw. Wi want fɔ tɛl H.E. President Bio ɛn di gɔvmɛnt ɛn ɛvribɔdi we de wok fɔ si se Koinadugu gɛt layt. Ɛn duya lɔ nɔ fɔgɛt se Koinadugu bin ɔlso gɛt anɔda projɛkt we a tink se dan de de ɔn bak, we na fɔ di pɔmp. Di pɔmp dɛn dɔn de pwɛl. Duya, lɛ wi gɛt dɛn tu big divɛlɔpmɛnt dɛn de na Koinadugu distrik, di layt ɛn di wata. A tink se Koinadugu go mɔ improve pas aw i de so. Hey! Wetin mek a kam ya so tide? A de scroll na mi Facebook, a dɔn de si lɔt ɔf pipul dɛn we gɛt difrɛn difrɛn pej dɛn de post dis sem vidio. Dis sem vidio, dɛn de post am, ɛvribɔdi jɔs de post dis vidio. Sɔm pipul dɛn dɔn de tek am, dɛn de share am. Sɔm pipul dɛn dɔn de kɔmɛnt, "O, rest in peace. O, fayn man dɛn. E, fayn uman dɛn. Rest in peace." Dis go mek di pipul ɔf Koinadugu distrik dɛn shɔk. Ɛn a no se ɛni fambul we de ya we si in pɔsin in fes, i go kray egen. Bɔt fɔ gi rɔng infɔmeshɔn to pipul dɛn, i nɔ fayn. I go mek da pɔsin we bin dɔn lɔs in pɔsin lɔng lɔng tɛm, i go kɔntinyu fɔ kray. Dis insidɛnt we apin na Freetown, we da os fɔdɔm, di how many story of building ba ɔ wetin we fɔdɔm, 7 story ɔ ɔmɔs. A lɔt ɔf bloggers dɛn we dɛn gɛt dɛn Facebook pej, dɛn nɔ gɛt no gud yus ɔ dɛn nɔ gɛt no gud infɔmeshɔn we dɛn de put na dɛn Facebook pej. Na fɔ pas fɔls infɔmeshɔn. Na dis vidio, na in dɛn go post na dɛn pej, de se, "Rest in peace to di wan dɛn ɔl we day pan da 7 story bildin we fɔdɔm na Freetown." Soso Kabala pipul dɛn we dɔn pas aw mɛni mɔnt ɔ aw mɛni ia we dɛn day. If dɛn fambul dɛn si dɛn kayn tin dɛn ya, dɛn nɔ go api, yu no. Una lɛ wi go de tink ɛn no wetin wi fɔ post. Nɔto ɔl kayn tin we pɔsin de si na midia i de biliv. Nɔto ɔl kayn post we i de si na midia i de biliv. 70% ɔf dɛn post dɛn ya na lay. Na lay. Na in mek we dɛn se, "Yu nɔ de tɔk bɔt dis, se yu brɔda Buzo, dis, dat." Wetin yu ala tɔk? Mi nɔ, a nɔ sabi di stori. A nɔ no wetin bin de go ɔn na dɛn layf. A nɔ no aw dɛn rileshɔnship bin de. Wetin yu ala se? A nɔ gɛt natin fɔ se. Bɔt jɔs bikɔs sɔm pipul dɛn gɛt pej, dɛn nid followers, dɛn nid ɔda pipul dɛn fɔ fala dɛn, dɛn jɔs de lay. Hey! Duya, dis vidio na lay. Dɛn pipul ya, i dɔn te we dɛn day. I dɔn te we dɛn day. So duya, una lɛf fɔ share dis fake news to pipul dɛn. Duya, dis na rial, rial fake news. Yeah? One love, Abdul Mansaye. De ya so.